Marius. Ekj woa vondoag een bät een Break nämen von daut ieeschte Johanesbreef. Nu woa wie ieescht mol een bät von Wienachten. Spält sikj soo, wie haben meist aule aundre Moonat Wienachten. Emma moakt eena sikj reed doafäa, spält sikj soo. Un doch, wan wie doa dicht bie komen, dan kjikjen wie no de gaunze Jeschicht, woo Jesus es en de Welt jekomen un wuarom hee es jekomen un aule Sachen. Mie spält sikj soo, jieda Joa, wan sikj daut uk pinkjel je folen, waut doa komen deit, un doch, daut spält sikj, haft een jratra Wieet jieda Joa, wan eena kaun daut aula vestonen un bejriepen, wuarom hee komen deed un wuarom hee komen must. De Titel vondoag fa dise Aundacht es: Wienachten wiest Gott siene Leew. Woo Gott em gaunz ieeschten ons siene Leew bewiesen deed aus Menschen, daut hee ons raden wull, wia hee schekjt sienen Sän. Johanes 3, Varsch 16 es foaken nich jekjikjt aus een Wienachtsvarsch, oba doch, daut sajcht: Wiels Gott de Welt soo väl leef haud, schekjt hee sienen eensjen Sän, soo daut ekj un du, aul dee, waut aun am jleewen, nich derwen veloren gonen, oba kjennen daut eewje Läwen haben. Soo, wie lota noch eemol een kjlien bät mea von dee Varsch. Un noch eemol, waut uk foaken nich krakjt aus Wienachtenvarsch veleicht aunjekjikjt woat, es Johanes, daut ieeschte Kapitel, Varsch 1 derch 5. Soo, daut Evangeliumsbuak Johanes, ieeschte Kapitel, sajcht daut: Aus aules aunfunk, wia daut Wuat. Un daut Wuat, daut wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia em Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut doa jemoakt es. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft am nich vestonen. Soo, hia soo en dise ieeschte poa Varschen, irjentwua tweschen Varsch 3 bat 5, es et, woo Jesus en dise Welt jekomen es. Hee kjeem aus Licht en dise Welt fa ons. Un et sajcht, hee wia em Aunfank, wia hee bie Gott. Soo, wan wie nu kjikjen dan, waut Jesus daut selfst jekost haft, waut Gott daut jekost haft, soo hee sienen eensjen Sän schekjen deed en dise Welt fa mie un die. Daut wia eene groote Sach, wiels Jesus wia aul bie Gott. Daut sajcht, onen am wia nuscht nich jemoakt, waut jemoakt es. Aules, waut jemoakt es worden, es derch am un Gott jeworden. Hee wia bie Gott. Hee sajcht, waut daut Wuat wia, daut wia Gott. Un hee wia bie Gott. Un et sajcht, en am wia Läwen. Ekj un du, wie kjennen Läwen haben derch dit Wuat, derch Jesus Christus, waut hia en dise Welt komen deed. Hee sajcht, daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Oba aus daut Licht ieescht en de Diestanis schiend, aus Jesus ieescht komen deed, daut Diestanis kunn am nich vestonen. Daut sajcht, see jleichen de Diestanis dolla aus daut Licht, soo bleewen see en äare Diestanis bennen. Oba eene Auntwuat es jejäft worden fa mie un die, daut wie nich derwen en Diestanis sennen. Hee wia aul tus em Himmel, hee brukt nich raufkomen, oba hee deed. Hee kjeem, daut ekj un du kjennen Licht sennen en dise diestre Welt. Un hee sach, daut de Diestanis doabie sach äwahaunt nämen deed. Un hee kunn sajen, mie un die fält daut aun am. Soo doawäajen kjeem hee rauf. Wan wie dreien no Jesaja Kapitel 9, hee rät von krakjt daut selwje. Jesaja Kapitel 9, Varsch 1 aunfangen, sajcht et: Daut Volkj, daut em Diestren romjinkj, haft een grootet Licht jeseenen. Opp dee, waut en de doljeschloagne Launt wonden, schient daut nu Dach. Dee, waut en daut doljeschloagne Launt wonden, doa schient daut nu Dach. Sajcht, du hast daut to een wundascheenet Launt jemoakt. Du latst an daut sea scheen gonen. See freien sikj, aus wan see eene groote Arnt jekjräajen haben. Soo aus Mana, dee doa schrieen, wan enjedeelt woat, waut see em Kjrich jenomen haben. De dredde Varsch sajcht, du hast daut Joch, dit es, Mie jankat daut een Bilt to haben, wan jie kjennen veleicht nich, veleicht weeten jie daut aula bäta aus waut ekj daut verhäa weeten deed, oba wan see wellen een Launt, wan see wellen bepläajen met Pieed ooda met Vee ooda soo wieda, dan doonen see dän Jock oppläajen, daut dee toop jestekjelt sent. Aus een grootet Bät Holt, waut see dan met Jekjnekj doonen, dan stekjlen see dee toop, daut dee toop motten rieten, daut dee nich kjennen, dee kjennen nich doonen, waut an jankat to doonen, dee motten beid krakjt soo doonen, aus waut äa Meista an doa väasajen deit. Un hia sajcht hee, soon Jock es daut, waut am dol drekjt, dän Stock, met dän see äwa de Schullren kjrieen, un de Wipp, met dee see an jejoacht worden, aula tweibroaken. Hee kjeem aus Licht en de Welt, om dit Joch, waut ons doa toop hoolen deed, unja een Druck, unja Sind, unja veleicht soone Macht, wua wie nich kjennen, soo aus daut fälen deed, ooda soo aus wie wullen. Wie musten, ons wort äwajehäft bie de Schullren met een Stock, sajcht et. Daut es dit, jo, hia een Bilt. Un de Wipp, toom ons nojoagen, hee sajcht, daut haft hee aula tweijebroaken. Soo aus du mol en de Midianita dolschluachst. Soo, de Profeet Jesaja, dee jeft ons hia een Väabilt. Hee sajcht, waut hee hia deed met Jesus, daut Licht en de Welt nenschekjen, daut wia krakjt soo, aus wan nu een poa groote Mechels pläajen doonen, sent toopjebungen met soon Joch un dee motten, dee kjrieen äwa de Schullren jehäft, wan see nich horchen doonen, un woat met de Wipp nojejoacht, dee motten krakjt doonen, soo aus an jeleit woat, dee kjennen nuscht nich doonen buta daut, waut äa Meista doa well han. Un Jesus kjeem dit dol to bräakjen, dit entwee to moaken, dee frie to loten, daut dee nich mea unja disen Druck wudden sennen. Hee sajcht, krakjt soo aus hee daut deed to de Midianita, to dee Tiet. Soo, dit es dee Jeschicht, ekj weet nich, aus jie aula bekaunt sent doamet, oba doa en Rechta Kapitel 7 kjenn wie de Jeschicht läsen, wua Gideon met siene Häad sull jäajen de Armee gonen fighten. Wie wieren von onjefäa 135.000, wan et Midianita. Un nu sull Gideon siene Armee toop kjrieen un jäajen an. Un hee haft doa eene groote Schoa Menschen haft hee aul. Un dan fangt et aun dol to gonen. Jesus, ooda Gott sajcht doa to am, okay, dee woat nich, dee woat Angst haben, lot dee trigj no Hus gonen un soo wieda, jeit de Jeschicht velenjd, bat dan dol es bat 300 Menschen. Hee met siene 300 toop, dan gonen jäajen dise 135.000 von onjefäa. Un dee hauden doa nu een grootet Camp, dise Armee, wua see jäajen fighten wullen. Oba dee deeden nich jeweenlich fighten, daut see jeweenlich fighten wudden jäajen dee. See hauden aula eene Laump un dee hauden aula een Glaus von some kind of glass, waut et sennen jewast. Un dee hauden aula rom daut gaunze Camp un dan toojlikj äare Laump loten dachen un aunfangen to schrieen un äare Gläsa entwee kjielen, daut een grootet Jeschrei jeef runtom dee. Un nu wort soon grootet, worden dee aula soo wilt un wisten nich, wua han. Dee dochten see, nu kjemt hia een grootet Armee jäajen ons. See fungen aun, met äare Schwieet sikj om sikj to stäakjen, wiels see wisten nich mea, waut doa aunjinkj un wäa wäa wia. Un nu hauden dise 300 jäajen de 135.000 jewonnen. Soo wiet daut dee, waut noch läwen deeden, dee kjleewen ut. Von dise 135.000. Un de Profeet sajcht hia, soo aus du to dee Tiet deedst, soo deist du nu. Soo, woo mäajlich wudd et loten, wan wie hia nu hauden, wie kjennen hia von onjefäa 400 Menschen en de Kjoakj nenn, wan wie nu hia gaunz voll wieren, wan aules Kjriesmana wieren. Waut aule onse Soldoten, Jeschar aun, onse, waut emma daut brucken deed. Un wie sagen hia nu, aun de Sied Riefa, doa wieren 135.000, woo väl wudden sikj dee jäajen woaren, lat onmäajlich. Wudd nich mea schaufen. Un doch, de Profeet sajcht hia, krakjt soo aus Gott et to dee Tiet deed, met dise Grupp Menschen, krakjt soo deed hee nu. Jesus kjeem nenn en dise Welt aus een Baby. Wia jebuaren en de gaunz jerinjste Städ, wua wie lota noch een kjlien bät mea von räden. Oba aul dit passieed un daut leet sikj soo, waut well hia een Baby mank aul dit? Daut lat nich no to waut, waut kaun passieren. Daut Diestanis nemt Äwahaunt. Un de Dach, hee sajcht, dit woat hee entwee schlonen, krakjt soo aus hee to dee Tiet deed. De vieede Varsch sajcht, jieda Steewel von de Soldoten, dee em Kjrich marschieeden, un jieda Mauntel, waut bloodrich wia, woat soo aus Brennholt vebrent woaren. Aul dee Soldoten, waut jäajen an kjeemen, aul daut Jereetschoft un aul dee Steewel un dee Äwarock un soo wieda, waut doa bloodrich wia, von jäajen an komen, sajcht, dit woat aules soo aus Brennholt aunjeseenen woaren. Un daut hieet sikj noch grulich. Soo, nu woat hee waut Grootet doonen, nich? Ieescht wieren 300 jäajen 135.000 von onjefäa. Un nu sajcht hee, soo aus to dee Tiet wudd hee dit nu dan aun tweibräakjen, sajcht hee, hia es woo. De 5. Varsch sajcht, wiels ons es een Kjint jebuaren. Soo, daut pausst meist nich mea toop. Wan wie bloos jlikj soo nenkjikjen, dan, okay, well, ieescht sajcht 135.000, dee worden von 300 omjebrocht, ooda soo. Un du woascht nu krakjt een Grootet doonen, dan sajcht hee, daut steit, wiels ons es een Kjint jebuaren. Ekj jleew, doawäajen es de Fient haft veleicht nich soo Angst jehaut, aus waut hee veleicht haud brukt haben ooda sult haben, ooda wudd ekj soo sajen, wäajen, woo lat et, wan et eene groote Diestanis es, nu sajcht hee, dit woat aula to nuscht woaren, wäajen ons es een Kjint jebuaren. Sajcht hee wieda, wie haben eenen Sän jekjräajen. Un hee haft daut Rajcht to rejieren. Hee woat de wundaboara Rotjäwa, de majchtja Gott, de eewja Voda un de Frädensprinz jenant woaren. Sien Machtrajcht un de Fräd unja am woat onen Enj toonämen. Hee woat opp David sien Troon setten un sien Rikj opprajchtich un no daut, waut rajcht es, von nu aun opp emma rejieren. De Herr, dee aules rejieet, woat dit en sien Iewa doonen. Hee woat dit doonen wäajen daut Iewa, waut hee haft fa ons, de Leew, waut hee haft fa ons, de Wellen, daut wie sellen sien eensjen Sän aunnämen aus ons Heilaunt. Hee sajcht, dän sien Rikj woat gaunz bat aum Enj never nich opphieren met toonämen. Woat emma jrata un jrata woaren, emma mea un mea. Un hia soo, mie es et noch oppjefollen, wan dee sajen daut, daut hee woat een Enj moaken to dit, hee woat daut entwee bräakjen, hee sajcht, wiels ons es een Kjint jebuaren. Soo, dise Wienachtstiet, wan wie doonen daut, onse Toopkomen haben un met onse Famielje un onse Frind un soo wieda, waut emma wie doonen to dise Wienachtstiet, toom doaraun denkjen, daut dise Tiet es hia soo, wiels Gott haft jesajcht, hee woat een Enj moaken met de Diestanis. Hee woat daut soo loten tookomen, soo aus daut to jane Tiet wia, aus dee 300 jäajen 135.000 jewonnen hauden. Dit Baby, waut doa jebuaren es, daut es foaken leicht von to vetalen, besonda dise Tiet em Joa, wua wie sajen, jo, daut Baby Jesus wia jebuaren. Un dan vetalen dee aula wellich von. Un wan wie räden dan von, dee es jekomen, onse Sind wajchtonämen, daut es een kjlien bät dolla veleicht, daut wie nich gaunz soo wellich sent doavon to räden, wan wie weeten aula, waut wie selfst fa Sind aun ons Läwen haben. Un dan woa wie sajen, daut dit Baby, daut wos opp un wort aum Kjriez jenäajelt un wort doa doot jemoakt fa miene Sind un fa diene Sind. Opp eemol fangt daut aun, noch dicht bie to komen. Oba Gott siene Leew bewiest hee ieescht to ons, daut hee sienen Sän schekjen deed fa dise Oabeit. Daut hee jekomen es, daut ekj un du kjennen onen Sind sennen, daut wie kjennen jerat woaren. Hee woat de Rajcht haben to rejieren, hee woat de wundaboara Rotjäwa sennen. Foaken, wan wie bie däm Enj sent un wie weeten nich, nä, wua han un waut wie wieda sellen, hee sajcht, dit Kjint, waut woat jebuaren sennen, hee woat de wundaboara Rotjäwa sennen. No am komen, hee woat ons halpen. Hee woat opp eewich sennen, hee sajcht, hee woat de eewja Voda sennen un de Frädensprinz. The Prince of Peace, dee waut well ons Fräd jäwen. Oba nu well ekj noch mea Varschen ut Lukas Kapitel 2 läsen. Dreien, wan jie june Bibeln met haben. Lukas Kapitel 2, Varsch 1. Sajcht, de Kjeisa Augustus befool to siene Tiet, daut aul siene Menschen sullen jetalt un em Taxrejista enjeschräwen worden. Dit wia daut ieeschte Mol, daut de Menschen jetalt worden un passieed, aus Quirinius de Räajenschoft en Syrien haud. Soo, hia wia eene Tiet, aus Jesus, krakjt aus hee jebuaren wia, opp eemol kjemt disen Kjeisa Augustus, opp eemol felt am bie, wie wellen mol aule Menschen talen, oba nich bloos, wie wellen talen, wie wellen haben, dee sellen, jieda eena saul trigj doa haben, von wua äa Stammvoda jekomen es. Un daut es eene interessaunte Jeschicht, waut hee hia aunfangt, daut en dit Buak, wäajen daut wia noch niemols ea passieet. Doa noch kjeenmol ea hauden dee jesajcht, wie woaren Menschen aula talen un daut wie dee woaren enschriewen en äa Taxrejista. Oba wan wie läsen en Galata 4, Varsch 4, sajcht et, oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz. De enjelsche Äwasatunk sajcht, krakjt to de rajchte Tiet. Waut aundre Äwasatungen sajen, daut uk, dee sajen nich bloos, aus et ieescht Tiet wia, daut sajcht, krakjt to de rajchte Tiet. Soo, wuarom dis Kjeisa Augustus dit es äwahaupt em Vestaunt jekomen, daut dit sull passieren, daut haft Gott jedonen. Wäajen dit sent sea väl Profezeiungen, waut sent rutjesat worden, aus Jesus kjeem, daut waut doa aules passieren sull, krakjt, daut wie wudden weeten, krakjt, wan daut Jesus Kjint wudd sennen, waut de Rada wudd sennen von de Welt. Un aul Dinja musten passieren, dee musten krakjt soo passieren, aus waut doa wäajen jeprofezeit wort. Aundasch wudd et nich, wudd et nich jleewen kjennen, wudd et nich woa sennen. Oba opp eemol felt dis een Kjeisa daut hia bie, hee sajcht, wie wellen mol aule Menschen talen loten. Un krakjt to de rajchte Tiet, daut Maria, wan see ieescht wudd Jesus to Welt brinjen, daut dee krakjt to dee Tiet wudd en Betlehem sennen un daut de Jeburt doa wudd passieren, wäajen daut sajcht, en Profezeiunk sajcht daut, daut daut wua dee wudd jebuaren sennen. Soo, aul dise Dinja musten krakjt oppleien. Un dis Kjeisa, waut doa wiet auf von Gott wudd sennen, waut hee kjeen Velangen wudd haben, toom Gott deenen ooda no am horchen. Opp eemol felt am bie, wie wellen mol dit doonen. Wie wellen mol aule Menschen, von wua dee jebuaren sent, wua dee von staumen, dan wellen wie dee mol trigj doahan schekjen, daut wie dee rein aule talen kjennen. Daut passieet krakjt to de rajchte Tiet. Soo, wuarom es am daut biejefollen? Gott haft dän daut jejäft. Aundasch wudd et nich mea han kunt passieren. Un ekj deed daut gaunz ieeschte Mol, waut de Menschen jetalt worden. Daut wia noch nich ea jedonen, soo woo daut haft kunt, krakjt to dee Tiet, krakjt daut Jesus bat doa wudd sennen, dit es werkjlich von Gott enjefieet. De dredde Varsch sajcht doa, un een jiedra jinkj doahan, wua hee jebuaren wia, om sikj entoschriewen loten. Dan jinkj Josef von Nazaret en Galiläa no Betlehem en Judäa, wiels sien Staumvoda, de Kjennich David, doa jebuaren wia. Soo Josef, Jesus sien Voda hia opp Ieed, dee staumt von dän Kjennich David, must hee trigj gonen no Betlehem, wäajen daut es von wua David wia, sajcht, om sikj met Maria, dee am aunvetrut wia, enschriewen to loten, see wia schwanga. Soo, wie hauden hia een Stekj, waut ekj trigj, säd eena, räd von daut Maria wia schwanga jewast un lota fruach wäa, säd, wuarom räd hee von daut Maria schwanga wia? Nä, veleicht es see aunjefongen schwanga to woaren, wan see wia schwanga, oba hee rät hia von, see wia schwanga. Daut meent, daut see wia met Kjint. Un see wieren doahan, om sikj loten enschriewen, wiels see aunvetrut wieren. Daut meent soo väl, see wieren engaged, om sikj befrieen. Un jrod soo aus see en Betlehem wieren, de 6. Varsch, kjeem de Tiet, daut see daut Kjint sull to Welt brinjen. Krakjt to de Tiet, waut et sull passieren, nu wieren see dan doa. Un een interessauntet Dinkj, jo, von dit es, Maria wia von onjefäa, see weeten nich nau, oba veleicht tweschen 13 un 16 Joa oolt, to dise Tiet. Een Kapitel 3, Lukas 1, Varsch 30, Maria, aus de Enjel no Maria kjeem, sajcht Maria to am: "Ekj sie hia, dän Harn to deenen, lot met mie woaren, waut du jesajcht hast." Dan veleet de Enjel ar. Hia es een Mejal, wie weeten nich krakjt, oba daut es to dee Tiet wia, wan see 13 ooda ella wieren, dan wieren see oolt jenuach, daut see kunnen loten aunvetruen to een Maun un sikj loten doaraun befrieen. Daut wia nich, daut dee aula krakjt von 13 deeden, oba dit es von onjefäa tweschen 13 un 16 Joa oolt, waut dit Mejal es jewast. Un dan, dän Tiet, waut de Enjel jekomen es, es see noch meist krakjt een Joa jinja jewast, es daut, nich? Soo, waut doa oppfaulent es von dit, hia es een junge Mejal, kjemt een Enjel un sajcht, waut doa saul woaren. Un hia es sikj wada onmäajlich, wäajen woo kaun dit passieren? Es noch niemols nich met een Maun toop jewast. Un doch see sajcht: "Hia sie ekj. Ekj sie reed, mienen Harn to deenen. Lot met mie woaren, waut emma du jesajcht hast." Woo väl von ons sent reed om to sajen: "Herr, ekj sie hia, die to deenen, waut emma du sajchst ooda west, ekj sie reed"? Hia wia een junge Mejal, 13 bat 16 Joa oolt von onjefäa, see säd: "Lot woaren met mie, waut emma du jesajcht hast." Eenjemol sie wie too leicht om to sajen: "Dit es nich, waut mie jefaulen deit, ekj well äwa nich, ekj well nich Deel aunnämen." Ooda veleicht kaun ekj nich, ooda veleicht well ekj nich, ooda veleicht schauft daut nich. Waut emma eena haft väajejäft. Un doch, waut Gott velangt, daut fa mie un die es bloos, daut wie ons hanjäwen doonen. Wellich sent to doonen, waut hee haft mie un die oppjejäft to doonen. Wieda de 7. Varsch sajcht: Un see brocht äaren ieeschten Sän to Welt, wekjeld am en Winjlen un läd am en de Foodakjrebb, wiels em Gausthus kjeen Rum to finjen wia. Gaunz jerinj. Em Staul, ooda wua emma daut doa krakjt haft jeloten, kjeem hee en dise Welt nenn. Wia nuscht nich rom, waut doa passieren deed, waut de Menschen en Betlehem wudden sajen: Hia es een Kjennich jebuaren, hia es Gott sien Sän. Wia nuscht nich, waut soont wiesen deed to an, waut doa rom wonen deeden. Wia gaunz jerinj. Nich mol em Hus, wia noch em Staul. Un aus hee jebuaren wia, am aunwekjlen, am en de Foodakjrebb lajen. Wan et nich wia fa dise Enjel, waut de Schophoad doa bejäajnen deeden opp de Stap, wudd dise Staut daut veleicht, dee wudden sennen enjeworden met de Tiet, oba dee wudden nich sennen soo enjeworden, daut see deeden, daut doa wia waut Wunda passieet en äare nate Staut. De 8. Varsch sajcht: En dee Jäajent wieren en dee Nacht Schophoad, dee opp de Stap woakten äwa äare Häad. Ekj weet nich, woo väl von junt sent bekaunt, en Mexiko haud wie jeweenlich eene Famielje, waut doa een Darpshoad wia. Soo, wan see Vee, waut emma, dan opp de Stap nopp joagen deeden, un wia eene Famielje jeweenlich, waut doa dan aunjestalt wia toom Hoad sennen, un dan see doa no sennen un aum Enj Dach wada trigjbrinjen un soo wieda. Un jeweenlich wieren et soone, waut doa noch oam wieren. Soone, waut veleicht nich goot wieda kunnen, hauden toom wiedakomen, dan wieren see Hoad. Un jeweenlich kjrieejen see dan een Hus doamet, oba daut wia een sea jerinjet Hus. Un dee hauden jeweenlich nich väl waut, wieren noch oam. Un met dise Hoad wia et sea soo. See wieren een bät aunjeseenen, aus wan see von eene läajre Sort Menschen wieren. Dee veleicht nich soo leicht, daut see kjeemen toom sikj bereinjen ooda boden, foaken räden see von, daut soone Sort Menschen wieren veleicht noch stoakj jerikjt han, aulwäajen daut see emma mank Tieren wieren un soo waut un veleicht nich goot auf sent toom sikj fresche Kjleeda kjeepen un soo wieda. Soo, ekj jleew, dee kunnen veleicht noch stoakj aul sennen jewast, waut dee jerikjt han. Un von de läachste Sort Menschen, jeweenlich wan see wudden en de Staut aunkomen, wudden de Menschen nich em Stich gonen fa dee, wäajen dee wudden daut leefste nuscht met irjentwaut to doonen han. Veleicht feelst du die foaken uk soo, aus wan du veleicht eent von de jerinjste best, daut foaken, wie haben daut veleicht noch äwadräwen, wie aus Mennoniten foaken hia woat, oh, daut sie mol ekj. Daut helt nich väl aun met mie, wäajen daut sie mol ekj. Un ekj well die Moot toospräakjen met daut. Wie wellen nich ons selfst sennen läaja to brinjen, aus waut wie sent, wäajen Gott haft die wundaboa jemoakt. Oba wan du dise feelen deist, een bät aus waut dise Hoad wudd han, wan daut see von de läachste Sort wieren, veleicht weinich wieet ooda soo, see wieren de gaunz ieeschte, waut daut aunwoaren deeden, buta Josef un Maria, daut doa een Baby wia jebuaren, daut dit Kjint ons Herr un Heilaunt wia. Gott, dee haft een grootet Leew fa jiedrem een, un besonda soone veleicht, waut doa dolla wudden jerinj sennen, soo aus dise Hoad, see wieren de gaunz ieeschte. Un see nich bloos daut an daut jesajcht wort, doa kjeem werkjlich een Enjel vom Himmel rauf, om an daut weeten loten, waut doa passieet wia. Jesus kjeem en dise Welt uk nenn fa mie un die, wan wie veleicht uk to Tieden ons soo feelen, daut es nich, veleicht nich väl, un ekj sie mol, daut sie mol ekj. Ekj well die Moot toospräakjen, daut es waut met die, wäajen Jesus haft die met Gott toop wundaboa jemoakt. Un dise Norecht, waut hee hia dise oame Hoad brinjen deed, daut es fa die uk perseenlich vondoag. Doa es een Kjint jebuaren, waut es jekomen om die raden ut dise Welt von Sind rut, daut hee well daut Licht sennen fa die. De 9. Varsch sajcht, un plötzlich, ieescht sajcht et, doa wieren dise Hoad, waut opp de Stap wieren, äare Schop to heeden doano. Sajcht, un plötzlich stunt dän Herrn sien Enjel ver am. Un Gott siene Harlichkjeit muak daut om am soo dach, daut am eene groote Angst äwakjeem. Ekj kaun mie bloos een bät aunloten, wan wie nu, wua wie sent, daut es lot owes ooda doano, un wie sent buten, et es gaunz diesta, un opp eemol hastich es doa waut ver ons, waut een grootet Licht dach moaken deit, daut een Enjel ver ons stunt, ekj jleew, wie wudden met dit uk kjennen metfoaren, dan ons wudd eene groote Angst äwakomen, wie wudden wundren, waut passieet. Waut jeit hia aun? Ekj jleew, ons wudd uk eene groote Forcht äwakomen. Bie de 10. Varsch sajcht: Oba de Enjel, dee säd to de Hoad: Fercht junt nich. Horcht, ekj brinj junt eene goode, groote Frädensnorecht, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Sajcht: Junt es dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Herr Christus. Soo dise oame Hoad, waut doa soo auleen wia opp de Stap, opp eemol kjrieen see dise personal invitation toom gonen kjikjen, hia es Jesus jebuaren, de Herr, de Heilaunt von de Welt, dee es jebuaren en David siene Staut. Un hee sajcht, un to dise Hoad sajcht hee, un om uttofinjen, auf daut soo es, wäajen waut es daut fa een Enjel, waut hia to ons räden deit, haft veleicht nich jeneiw jewist, waut see sullen von moaken, oba hee sajcht dan to dise Hoad, un uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjlen enjewekjelt es un dee en eene Kjrebb licht. Krakjt soo aus wie jrod läsen, waut Maria deed, aus see jebuaren wort, en Winjlen enwekjlen, en de Kjrebb lajen, hee sajcht de Enjel to dise Hoad, krakjt soo woa jie dän doa finjen, wan jie nu gonen kjikjen. Toom seenen, aus daut soo es. Dan stunden bie dän eenen Enjel plazlich een grootet Schoof Enjel un lowden Gott un säden, de 14. Varsch es, waut de Enjel dan, woo see Gott lowden, säden: Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp Ieed Fräd, dee, aun dee hee sien Jefaulen haft. De Enjel, dee kunnen seenen, waut doa passieet wia, daut hia wia een Rada jekomen, daut daut Baby, waut doa jebuaren wia, wia een grootet Dinkj. Daut mau rajcht de Enjel fungen Gott aun to lowen fa waut hee jedonen haud. Un aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, säden de Hoad eena toom aundren: Dan well wie nu uk fuaz no Betlehem gonen un dee Jeschicht unjasieekjen, dee de Herr ons haft weeten loten. Un see spooden sikj, daut see han kjeemen, un fungen Josef un Maria un doatoo uk daut Kjint, daut en de Kjrebb lach. Ieescht passieed daut, dan säd de Enjel: Hia, wan jie gonen kjikjen, hia es, wua jie woaren weeten, daut, waut ekj junt jesajcht haud, daut daut woa es. Un aus see gonen kjikjen, see spooden sikj, see fuaren, wieren fuaz opp de Sach, un spooden sikj doa han, fungen Josef un Maria doa, un dee fungen daut Baby doa en de Kjrebb lijen, krakjt soo aus waut see jesajcht hauden. Soo, wan nu aundre Menschen, wia jesajcht worden, eene aundre Sort Menschen aus de Hoad, wudd daut han krakjt soo romjenomen. Wäajen dise Hoad, dee wieren sea bekaunt met een Staul, wua daut Vee un de Schop un waut emma, wua dee wudden bennen bliewen to Nacht, dee wieren sea goot bekaunt met soont. Soo aus an jesajcht wort, hia woa jie daut finjen, dee feelden sikj fuaz, dee wieren fuaz soo oppjebrocht doamet, wäajen hia soo pausten see mau rajcht mank. Hia pausten see nenn. See spooden sikj doa han, leeten lijen waut doa wia, un spooden sikj doa han, om no seenen, aus daut soo wia. Soo, wan nu wieren von de Beaumte en de Staut, wan see eefach, wia jesajcht worden, doa en de Fooda-Kjrebb em Staul, wua jie een Baby finjen, wudden dee sennen nieschierich jenuach jewast, om gonen sikj loten enschwienen, om to kjikjen, waut doa wia passieet. Un ekj weet nich, nä, krakjt woo, bie mie es soo, doa es eene groote, huage Uasoak, wuarom Gott no dise Mana jinkj, daut an to bewiesen, daut see daut fuaz wudden kjennen gonen noseenen. Wan et sajcht, aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. See wieren sea bosich un schwind opp de Sach, daut bosich wieda to spreeden, wäajen see wisten, hia wia waut sea Grootet. Wan aundre Menschen daut ieescht wia jesajcht worden, sent de Beaumte ooda soo wieda en de Staut, wudden dee sennen jekomen kjikjen, wudden dee sennen soo oppjebrocht jewast, om daut wieda brinjen. Un ekj weet nich, oba hia wia eene Uasoak, wuarom Gott dise jerinje Menschen daut ieescht sajen deed. See hauden soone Freid, soone Freid aun sikj, daut see nu wudden uk veleicht wäa sennen, daut an uk wudd jetalt woaren ooda soo, daut Gott wudd no an jekomen sennen, daut see wieren bosich, see spooden sikj. See leeten lijen, waut doa wia. Woo feelst du die, wan du von dise Jeschicht hieren deist, daut Jesus es jekomen un daut es perseenlich fa die? Hast du mol aun die soone Feelinj jehaut, ooda soone Drief doabie, daut du west aundre daut vetalen? Ooda hast veleicht een bät Angst, wan ekj mie doa mank lot un veleicht jleewen de Menschen, ekj sie nich gaunz kluak, ooda veleicht rieekjt mie daut nich gaunz too, ooda veleicht Veleicht jleewen see, ekj sie eent von de Weinjäwa, soo, wäajen hia es een Baby, waut jebuaren es en de Wienachtstiet, un daut es jebuaren, soo daut ekj un du kjennen jerat woaren. Un dise Schophoades, un daut ieescht jesajcht wort, waut hia wia passieet, dee spooden sikj. Dee wieren opp de Sach un dee vetalen aulemaun, waut see jeseenen hauden. Un aule, dee daut hieeden, wundaden sikj doaräwa, waut de Schophoad an vetald, waut dee an to vetalen hauden. Maria oba leet sikj jieda Wuat to Hoaten gonen un docht doaräwa no. De Menschen, dee wundaden sikj, waut hia haud kunt passieren. Von waut vetalen dise Menschen ons hia? Un lota weet wie, de weise Mana kjeemen uk noch. De Stiernforscha, waut daut jeseenen hauden un waut veleicht fa een poa Joa hauden, wieren opp dän Wajch jewast toom bat doa komen. Dee kjeemen uk noch, un daut wia uk noch een Poat von siene Jeschicht. Oba hia soo, de gaunz ieeschte, waut daut hieeden, wieren de Schophoad, de Jerinje, de Läachste, dee waut veleicht, see jetalt wieren, wieren veleicht meist soo goot aus Menschen, oba see musten buta de Staut bliewen. Un dise Menschen, dee freiden sikj soo sea, dee rannen rom, vetalen om daut. Un de Menschen, dee wundaden sikj äwa, oba Maria, see leet sikj daut, jieda Wuat, waut see haud, hilt see em Hoaten. See neem daut aun. Un see docht doaräwa. De Hoad jinjen wada trigj un lowden un veharlichten Gott fa aules, waut see jehieet un jeseenen hauden, un daut et krakjt soo jewast wia, aus an wia jesajcht worden. Soo, dise gaunze Wienachtsjeschicht. Foaken, wan daut dise Bosich kjemt, daut es ieescht, daut spält soo eenjemol soo meist aul aundre Moonat. Hab ekj aul Wienachten. Han jrod noch mol frei, dan fangen wie aun, sajen de Kjinja, hey, dit woat näakjstet Joa to Wienachten well. Un foaken spält daut, kjemt soo pienlich. Un ekj jleew, wan daut ons sikj daut soo spieren deit, daut et soo foaken komen deit. Un daut doa soo väl toopkomen sent un aules. Eenjemol vejat eena doavon, waut hia soo rajcht fa een Wunda passieet es. Eenjemol haft eena daut, moakt eena daut soo schwoa met, wua wie wellen toopkomen, wua wie wellen toopkomen, waut wie wellen äten, waut wie wellen fa Jeschenkja haben. Un aule Dinja sent uk goot. Daut es nich, daut dee oajch sent un daut wie sellen opphieren met dee Dinja. Oba waut ekj meen to sajen es, foaken moakt wie ons daut soo schwoa met aul dee Dinja, waut aun de Sied sent, daut wie vejäten, waut hia fa een Wunda passieet es. Krakjt soon Wunda, aus Jesus kjeem, aus de 300 jäajen 135.000 Soldoten jewennen deeden. Un daut Gideon un siene Häad wieren nich mol soo rajcht Soldoten. Dee wieren veleicht soone, waut sikj daut woagen deeden, dee wieren brow jenuach, om sikj daut woagen. Oba dee wieren meistens bloos Forma. Ooda veleicht sent dee, waut, Hoad mank jewast uk noch, oba dee wieren nich utjelieede Kjrieechsmana. Un see wieren äare 300, waut jäajen 135.000 deeden. Dit es werkjlich een grootet Wunda, waut hia passieet es, daut Jesus werkjlich jekomen es. Gott siene Leew fa ons es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän schekjen deed. Dit es de Wienachtstiet. Hee schekjt sienen Sän. Johanes 3, Varsch 16 un 17 sajcht et dit. Dit es, wuarom Wienachten passieren deed. Dit es, waut hia sajen deit. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Ekj weet nich, woo die dee faulen es, dise Tiet em Joa. Oba wan ekj dit aula toop, proow toop to stalen en mien Kopp, dit es bloos een werkjlich een sea grootet Wunda. Wan ekj kjan mie selfst, ekj kjan miene Jedanken, de Dinja, waut ekj jleich, ooda soo wieda, aule Dinja, waut veleicht nich goot sent, ekj kjan mie selfst bäta aus daut irjentwäa deit. Un ekj kaun sajen, daut onen dit Jesus Kjint, onen dän siene Jeburt, wan hee niemols wia en dise Welt jekomen, ekj wia veloren. Ekj wudd et nich kjennen selfst soo wiet foadich brinjen, daut ekj wudd kjennen eene Chance haben, em Himmel nenn to komen. Oba ekj weet, aus dit Kjint komen deed, daut sajcht, Jesaja sajcht, hee kjeem daut aula doot to bräakjen, waut ons fausthoolen deed. Hee bruak dän Joch un twee, waut ons raufhoolen deed, waut ons bebinjen deed, daut wie nich loos kunnen. Daut wie musten en dise Sklowarie bliewen. Dit Jesus Kjint kjeem dit to doonen fa mie un die, soo daut wan wie hia von dise Welt veloten doonen, dan kjrie wie waut Bätret. Daut es een bät, wan wäa lange Tiet es enne School jewast, un wan see daut han äwastonen un see han daut jemoakt, dan kjrieen see een Graduation bie daut näakjste, daut see daut foadich jebrocht, un bie daut es daut, wan eena hia oppstonen, dan daut es dan graduating wada, daut wie kjennen von de Ieed em Himmel nenn. Dit es waut daut Jesuskjint deit fa mie un die. Dit es fa mie eene sea groote Sach. Hee kjeem en dise Welt nenn, soo aus hia sajcht en Johanes 3, Varsch 16, 17. Hee kjeem, soo daut aul dee, waut aun am jleewen, nich brucken veloaren gonen, oba daut eewje Läwen han. Un hee sajcht, hee kjeem nich to rechten. Hee woat trigjkomen toom rechten, oba hee kjeem nich toom rechten. Hee kjeem, soo daut de Welt kunn derch am jerat woaren. Soo, mien Wensch un Jebäd es fa jieda eena von ons, daut wie dit woaren iernst nämen, werkjlich aunnämen. Besonda nu en dise Tiet, wan wie doaraun denkjen, daut Jesus es jekomen. Dise Wienachtstiet, woa wie daut aunnämen fa waut daut es, daut dit ons Herr un Heilaunt en dise Welt nenkjeem aus een Baby jebuaren, gaunz jerinj, en disen Staul, en de Foddakjrebb jelajcht worden, un wia nuscht nich Besondret buta daut hee wia Gott sien Sän. Äwent wua de Kjinja nich jesajcht han, wua de Kjinja jesajcht han, doa wua hee jebuaren wia, ooda wua hee jebuaren wia, daut dit een Kjennich wia, ooda daut hee de Welt äa Heilaunt wudd sennen. Oba hee kjeem, soo daut ekj un du kjennen nich jerecht woaren, oba jerat woaren derch am. Oba wan hee trigjkjemt, dan kjemt hee aus Rechta. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes un wie wellen ons bedanken, Herr, aun die, daut du hast dien Sän to dise Welt jeschekjt. Wie danken ons uk, Herr, daut du hast dise Jeschichten derch de Bibel kloa jemoakt un utjelajcht fa ons, soo daut wie daut kjennen seenen, daut waut es profezeit worden un daut et erfelt es, daut et aula stemmen deit. Daut wie kjennen doa nu kjikjen un daut läsen un weeten, daut daut Woarheit es. Wiels doa sent sea väl to väl Dinja, waut doa musten rajcht passieren, daut dit wudd nu kjennen läajen sennen. Doa sent soo sea väl Profezeiungen, waut erfelt sennen worden, daut wie kjennen krakjt seenen, woont dit Gottes Kjint wudd sennen, wua hee wudd jebuaren sennen un fa waut fa Uasoak hee komen deed. Wie bedanken ons aun die, Herr, daut du mau ons aus Mennoniten hast weeten loten, waut dien Plon wia, un daut du en dise Welt nenjekomen wieescht, uk mau daut du fa ons soone Leew haudst, daut wie kjennen, wan wie aun am jleewen, daut wie kjennen opp emma en Eewichkjeit läwen met die toop. Un uk daut du jekomen best, nich om ons raden, oba om ons, ooda daut du nich best jekomen om ons rechten, oba du best jekomen om ons raden. Wie danken die, Herr, doafäa, daut du best soon leeftolja Voda, daut du dit aules äwrich haudst fa ons. Ekj well bloos froagen, Herr, wurscht du ons halpen, met de Krauft von dien Heiljen Jeist fa die to läwen un uk met aul dee, met dee wie en Kontakt komen, daut wie dee wudden weeten loten, wäa du best un waut du fa ons jedonen hast. Met aus de Schophoad deeden, dee randen rom un vetalden aule Menschen, waut an jesajcht wia worden un waut see jefungen hauden. Halp ons, Herr, soone Broowheit en ons to haben, daut wie ons daut uk wudden woagen, daut to doonen fa die, soo aus du waut hast. Soo, wie danken die, Herr, fa dise Tiet, fa disen Morjen un besonda fa dise Wienachtstiet. Wurscht du ons rikjlich säajnen, dän eewjen Dach uk noch. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.